January, na ngetwa Phineas Imana, na nteto cia Weru thaa imwe ikambiria thaa icio ciongwa. Tukiambiria ni ati nindi kanisa ya Methodist gukurukira kamiti ya CETAC iria itongeretwe ni presiding bishop ba tene ba kanisa iu nithirite nindi gichala Bishop Isaiah Ndea, yoe bishop urakethira nindi akiotaila utongeria bwa kanisa ii. Buu bwite nindi uri kamiti ithirite ikibangana kia kinya kithurano kia ura wengwa akethira akiuka kia utongeria buu kuma ki nindi Bishop urethirite awatilite iti ki nwe Joseph Nobura Ntobura, nindi kibindi kiaki kithirite kithira nyuma ya Ndea kuyukia kanya kau ta Bishop mwatili, kanya kara nindi Ntobura ethirite akiwatila kwa miaka 10 na nusu. Mwandiki wetu wa ndeto Anthony Kathenya no twambirie cio. Kwendana every time, sisi hatuchoki. Bishop Isaiah Deya, riu nwe Bishop munene umujeru na mugwatiri wa kanitha ya Methodist, inwekijaga ntuku kathumba nyuma ya Bishop Ntombura kwebwa obisini. Naarua antu betu ba Methodist na kinya baria batwendete ba Imiru na kunthe nthiguruni, tukwona mantu jamanene na jamega Murungu atuthithiritie. Ndwaa yetu ya kuuria nuu mutongeria wa kanisa ya Methodist riri ikuthira, na tukuthuura ungi umweru. Mwanka riria conference igatirimana, na niwe uju uria witagwa Bishop Ndeye. Naye Ndeye nawe aumite rutere rwa rungi rwa Gaiti, rwa Pwani, na i muntu utwira i secretary wa conference yetu, na naiji Methodist Church bubwega. Nandi ri, uria ukauga niwe mutongeria wa kanisa ya Methodist kairi ri, ni iguru riawe agatonya ineri. Bishop Isaiah Deya ari Bishop Ntereja Tana River na ari mwandiki munene wa kanju nene ya kanithene ya Methodist, kagita ga presiding bishop Stephen Kanyaru. Mwaka wa 2012, Deya ari mucindani munene wa Ntombura kiri giti kia bishop munene wa kanitha ino. Akiaria nyuma ya kujukia obisi ino muthenya umthi, Deya niarithitie ati mworoto wae riu ni kugwatithania kanithene ya Methodist kuuma gi mpathu nene iria ithiritwe rio kagita ga Ntombura. Kwa wakati huu tunataka kufanya kazi ya Mungu. Kwa wakati huu tunataka kuunganisha Wakristo. Kwa wakati huu tunataka kuleta uwiano. Kwa wakati huu tunataka kupatanisha watu. Na kiri Ntombura, kamiti nene injeru itongeretwe ni Bishop Lawi Mathew nimunenkerete mukana wa kwibana na rutingo bwa kanitha ino, nontu riu ina utongoria bujeru. Uria ukagura gintu akiuga nenderetue ni muntu ungi, abaika ugagicokia. Na uria wina mbeca cia kanisa ya Methodist Church in Kenya, akiuga gaticokia, gagacokia. Wewe, mwanki jwakanire, Methodist nandi no ni ere imwe. Kanisa ya Methodist ni imwe, ti ijiri, ni imwe. Na mutongeria niwe tubukumwona nandi, uria uthure standing committee. Nandi uria ukauga kuri ungi mutongeria wa kanisa ya Methodist, standing committee yetu iria itutongairia gatigati ka conference itirakinya, nio iji. Mabishopu jonthe, tijo jau jari aja. Uria ukumbira kwi jangi jatigarite, unambire ina jari. Amwe nogu kanju ino, nibagwatite ugeni Bishop Ntombura, eja nenkanire kiria gitigere kiri Bishop uju mujeru. Ntombura aja kwi mukuru wetu, kinya we akeja amunenkere uju ungi bubwega mono. Na arega shauri ewe. Uju akajukia buru bubwega kuma gi Ntombura. Uti thina ere, uu Ntombura ti mwana wetu. Na kiri Ntombura gucokera obisini, kamiti ino irari na bubo bwa kuuga. Iji kwambiria ngugi nandi iji. Ngugi itujukirie. Utikuruka guku tutitikiritie. Ketha niguo ukuuga. Kiri ntuku jijite, kanju nene ya kanitha ino ikethirwa ikibangania mucemanio, mucemanio uria ukethirwa uri na mworonto wa kuthura presiding bishop umujeru wa kanitha ino. Kuuma muji munene wa Nairobi, mbita Anthony Rangi wa Kathenya.